Iyo. Iyo. Kamera rong. Alle mami langsung ke mana, alle mami. Fotoi. Ih, ati mami sini kake inne mangaribi kake. Oi, kanne je. Nati maiki. Nasalong mange jangangku, tena na makuboya rong. Ah, talania jangang takatte, taleweki parakai. Minro maki, minro maki. Minro maki, Di. Hah? Minro maki. Ah, lama rong boya jangangku. Minro maki, Di, minro maki, Di. Ah, tena ulama. Lanukura takkang ai. Minro maki nampa kusarengki takkanta. Ah, alle mae. Minro, minro. Lanukura takkang aja kana anu. Alle mae. Hei. Anak-anak tena. Minro maki, Di. Masih kok jauh bobakna. Minro. Alle mae takkang. Minro maki, Di. Anak-anak. Oi. Alle mae tu kau takkang. Alle mae. Anak-anak apa nih? Ah, otak jangir tu, di kan. Alle mae tu kau takkang, alle. Minro maki, woi, minro maki, woi. Minro jintu joka. Yo, minro jintu joka, nelle takkanna. Iya. Minro jintu. Kualleangki takkanta. Ah, alle mi mange. Tea mako anui. Masalahna. Kan alle mi takkanna jari minro tu joka. Alle mi mae tu kau takkangku, nakke ngalle taliponu, kasiang mintu mentu. Ai, kanalle apa iya? Hah? Apa iya nalle kake? Kake! Minro. Oh, kake. Iya, takkanta, kake. Alle ki takkanta, kake. Alle mi, eh. Kake. Sampai ki. Alle mi, eh. Kake. Iya, kake, takkanta, kake, alle mi, kake. Alle, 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 apa iya? Alle. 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 Oh, iya.